Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Buset dah, udah 10 aplikasi pinjol ini, gue minjem ditolak mulu. Sampai bosen gue foto bareng sama KTP. Malahan kagak megang duit sekali nih. Padahal Princess lagi lenjeh banget ini. Kalau begini mah doer solusinya ini. Gue telepon doer dulu dah. Halo Er, lu lagi di mana Er? Lagi di rumah, Eng. Jangan minjem duit sama gua, Eng ah. Gua lagi banyak pikiran. Buset dah, udah buruk rupa aja lu sama gua. Lagian lu pikiran apaan, Mer? Ngomong dong sama sahabat lu ini. Siapa tahu gue bisa ngasih jalan pintas. Gini, Eng. Kemarin ada DC pinjol ke rumah gua nagih utang. Padahal kan gua kagak pernah minjem di pinjol, Eng. Kata DC-nya, kalau besok kagak dibayar, nya gua mau disita, Eng. Gua kan jadi malu sama tetangga, Eng. Sedih gua, Eng. Udah lo tenang aja, Wer. Tadi Pak RT ke rumah gua. Katanya mau bagi-bagi bansos buat warga. Gue sebagai sahabat bagaikan kedondong harus berbagi kebaikan, Wer. Lah, yang bener lu, Ing. Gua mau, Ing. Lumayan buat bayar pinjol. Lu emang sahabat terbaik gua, Ing. Ya udah lo ke rumah gua, gua KTP, Wer. Ya udah gua meluncur ke rumah lu nih. Oke, gue tunggu, Er. Eng, Eng. Eng, Eng. Buset dah, udah nyampe aja lu, Wer. Ya, Eng. Gua ngebut. Gimana, Eng, soal bansos jadi kagak itu? Jadi lah, Wer. Lu bawa KTP nggak itu? Bawa, Eng. Ya udah ayo gue foto. Lu sama KTP lu. Buset deh, kayak daftar pinjol ini. Foto-foto sama KTP. Bansos sekarang emang begitu, Fer. Udah diupdate. Ayo dah gue foto. Ya udah, Wer. Ntar gue tinggal laporan doang ini ke Pak RT. Kalau duit bansos yang udah dikasih, gue kabarin lu dah. Ya udah, tapi jangan lu tilep ya duit gua. Ya ilah, Wer, Wer. Lu kira gue Sanono yang tukang korupsi duit bansos? Tenang aja lu mah sama gue, pokoknya aman. Oke deh, Ing. Kalau gitu gua balik dulu. Ya udah, Wer. Buset dah, asal giliran pakai data Duer aja langsung di ACC sama pinjol. Apa karena mukanya Duer polos kali ya? Oke dah, lanjut deh, Poy. Halo, Ing. Gimana masalah bansos? Udah cair apa belum? Iya, Wer. Bansos belum cair, Wer. Lah, udah sebulan, Ing. Kemarin sih gue dapet info, katanya dana bansos dikorupsi, Wer. Jadi kemungkinan cairnya tahun depan, Wer. Yah, gagal dah gue bayar pinjol. Malahan kalau kagak dibayarnya gue mau disita lagi. Permisi. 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 Sepada? Iya, Pak. Gimana, sudah ada belum uang buat bayar hutangmu? Belum ada, Pak. Kasih waktu seminggu lagi, kek. Saya tidak mau tahu. Pokoknya kalau kau tidak bayar hari ini, ibu kau saya sita. Permisi, ini benar rumah Bapak Doer? Iya, betul, Pak. Ada apa lagi nih? Saya dari DC Rupiah Lambat. Mau menagih hutang Bapak yang sudah jatuh tempo. Kalau hari ini tidak bayar, ibu Bapak saya sita. Nah, ntar dulu, Pak. Saya kagak minjem pinjol, Pak. Ini foto Bapak kan? Lah iya, itu kan foto saya waktu foto di rumah Toing. Yah, dalah Toing bener-bener dah tega banget sama gua. Nya, nya. Doer, tolong nyawer. Tolong nyawer. Doer, Doer. Nya, nya gua, nya.